Lakhaing ko retrok Duarbagori MAC constituency ke parlo ajir kiding kloi pen Duarbagori angkang arat akar-ih nai lapen akenang sot nai atowar jesemet CPDMDK atowar kasilamji aphan NN construction lapen assistant engineer Drua Joti Deka atumpen survey patang ponsi non ke claim ke cheng ponji aphan chisik chedang pon bomlo Lason si CPDMDK atowar laki isi Duarbagori angkang arat akar-ih nai lo lapen bangso atowar ke towar ancha takalisi isi kering ia phan achithe adia sonsi chiman lo lapen bangso towar kawe pen ajok Duarbagori angkang arat akidu kisung ike lakha si un ilo bonda non CPDMDK atowar kasilamji aphan chengda popu ke thek long lapen kaju long pen ajok hawarara tumpen aning karong ke aphar loma abang kering mapu anset anpin lo lasi Duarbagori angkang arat akidu kisung pen ke pajok ji lapen akar-ih ason ke papleng pithek pen ajok hawarara tumpen bharara deta long nong ka chethang klong bang phu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen karbiang long pen ka chingki menaya bang phu Tim Karbiang Long Ajabang Karbiang Long Autonomous Council CM Dr.Tuliram Ronghang lapen MAC Anparta Karbiang Long Autonomous Council Education Ian Richard Taubiatum aphan hawarara tumpen kijut un ipin ahir jume pajersi kachuru sitame pajerpon lapen CPDMDK atowar ka survey ke pajut ahut RD ki pidun atum Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, Ward Commissioner Biren Tokbi, Dhoniram Rongphar Social Worker, Havel Terang, Elvis Tokbi, lapen Tarjan Terang atum henlo. Register on report, Karbing Long Live.